Yo me caí, me aporrié, me dejaron sola, me guié con Cintia y me parece que fue con usted. Sí, fuiste cierto. Y pues ahí fue donde me sentí mal, no por haberme caído, no lloré por haberme caído, lloré porque me sentí como me siento en mi casa, sola. Antes llegaba del colegio y salía en las noches y las encontraba a ellas. Ahora siempre salgo y me asomo a la ventana y no veo a ninguna porque no están ahí. Eso fue lo que me hizo más daño, porque